Dvni rø vdu we gvray dvbù shv̀ng mòngkà Luka lèga 7 to 36 cì kèní 50 cì hø. Yesu svng ngúrdocìí vdvròe. Farisherì tiq gǿí nø Yesu svng ang nvng tiqdø v́mpà v́mlv́m goòe. Wekvt Yesu nø Farisi pè chø̀m taq gòngá mì nø v́mpà v́mlv́m nv́m rùnge. Wekvt wamà welòng taq mvrà waò we svmaré tiqmè nø Farisi pè chø̀m taq Yesu v́mpà v́m we shá bǿà nø ngúrdocì zv́ngshì we lúngshú chóng tiqchv́ng lv́ngā na nø mèpvnglvp ang hí shvnvngø rip ráì nø ngø̀ taq sórí ang necìí Yesu hí svng dvshaqòe. Vrá ang vneí shøqò sórí ang hí svng gø vbū mv̄nò nø ngúrdocìí mvtnòe. Yesu svng go bǿà we Farisi pèí welòng svng yv̀ng bǿà kvt vsvng yapè nø kàtø̀ tøtshú í nìnø ang svng shvmvtna mè nø kagǿ í we nvng kadøwa mvrà vl mè í we svng nø dǿmò ni we wa ang nøt vdùng gø dvdv̀mòe. Yesuí ang svng, Simona, nà svng ngàí tiqkà shø̀nlv́m v̄le, a lòe. Wepèí, Shvra pèá, èshø̀nle, a lòe. Yesuí vlò we nø vsvng kaq pø̀rúmò we tiq gǿ nø ang svng shvrv́n vjø̄ we vní gǿ vl we tiq gǿ nø dinari 500 vjø̀e, tiq gǿ nø dinari 50 vjø̀e. Angní nø tvlelv́m màdá rvtnø angí vní gǿgǿ svng jejú kèní chutnàòe. Wedø íni yagǿní kèní ang svng tété shúngshì we nø kagǿ íe ma, a lòe. Simoní vtv̀ngò nø té chutna bǿà gø íni wa dvdvmòe, a lòe. Yesuí nàí jò dø dvdvm bǿà, a lòe. Yesu nø svmaré mè kaq svng poshì dvngí Simon svng, svmaré yamè svng nàí èyv̀ngòe ma, nà chø̀m svng ngà gong rá ngà nøng nø nàí ngà hí zv́yshìlv́m tì gø mèzǿngà. Iwe svmaré yamèí nø ang necìí le ngà hí svng dvshaq nø ang vneí èshøq ngàe. Nàí nø ngà svng mènàbungà. Yamèí nø ngà gúng yv́ngà lvng kèní mvnvlnvl ngà hí svng nàbunge. Nàí nø ngà vgo svng zvnglung rìí mènàdøn rá. Yamèí nø ngà hí svng ngúrdocìí nàdøre. Wervtnø ngàí v̄laqnøng ang mvrà nø mème luq we vchutnaqshaq íá mì pàwá wàni ang shúng nøt luqe. Iwe vrv̀mcè chutna lún gǿ nø vrv̀mcè wa shúngshìe, a lòe. Wekvt Yesuí svmaré mè svng nà mvrà chutna bǿngà, a lòe. Ang nvng tiqdø v́mpà v́m nø nv̀mrúng rì angmaq nø angmaq vrū lúngì nø mvrà gø chutna lúnò we yapè nø kagǿ íe ma wàe. Angí svmaré mè svng nà kv́mnøtí nà svng èchv́ng bǿà pà mvrà èlò, a lòe. Dvni gvray mòngkà ètá lónnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.